I welcome you in the name of our Lord Jesus Christ. The one name that we're here this morning, the only reason why we're here, because of the name of our Lord Jesus Christ. Our welcome here to our newcomers. Welcome you in Swafa Manmalo Yesu Keriso. For He is the only reason why we're here. Thank you, team. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Holy Spirit, you are the reason why we're here this morning. For you are the head of the church.
Taia oe, ile nei tae au o mātou tua. Whawhaile nei aso fau, se aso mātou tele i ai mua. Wa e fau e ai pai a tei mātou lau whanau. Whawhaile mahalosi ma le ola, ile nei tae au fau tama. Whawhaile whaputoa le mana o lau toto. E naona e marutia ai lo mātou whapo ma le Fale le nei mai atu mātoa. Whawhaile au wangi o sapi ma le olo. Sa tono maruela o sewa ina e kore au wala. Le uma na mātou iai o a oma na whanau. Whawhaile tele sama. Whawhaile whaputoa e lau wanga mawhaia. O ia lawa sa wao ma whatonu. Ia tei mātou i le uma e te kau o mātou roa o sa mamani ai. Whawhaile lau whao na tanga lau e kare ria. Whawhaile tamai lau upu. Whawhaile nao ina i pei mātou i ato uma o mātou roa. Halleluiah. Ufitia, umeile li, waia ile mea o te moia i. O mea ari lai koe mai, se pae se ai. O loa lopa wa e au mai, se ina o te Yesu e whakapete, i mamalu wa e au mai. Yesu e whakapete, i mamalu wa e au mai. Mai upo fai salamo fa me e te un fale atu lona loto a ma le loto fia ia te ia atu no loto fia si va atu ma le loto fia ia te ia le tai au. Halleluiah no. Esa atu ai upo e mese vai si va atu ia te ia. Viia, viia leli, tato whawhetaya o ia, tato whawhetaya o ia, tato whawhetaya o ia. Viia, viia leli, tato whawhetaya o ia, ia, ia,
Lalo
Hallelujah, Lord, hallelujah, Father. Thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear sin, sing the song forever to the Lamb. We'll sing this song forever and amen. And the angels cry, holy. All creation cries, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and possessions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy.
King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, thrones and dominion, oh, power and ascension. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy I could sing your name for all my life and still find more to love each time. Jesus be the name ever on my lips. Hallelujah. It's sweeter every time that I call on it. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name.
something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. Hallelujah, Father. Jesus, your name is like the morning light, the one the darkness can't deny, the resurrection and the life. Jesus, Jesus, your name can save, your name can heal, your name can make the song be still. You never fail, you never will. Jesus,
fa o le olo manosi lea mato te fasulu fai ai ta miuma mato te kua matia o lo suafa le atua e ngausia i tui mai uma o lano mangangana o tuku ma kukiti atu i atu o e lavo le tuku o le langi ma le laulala e au tuku la ngana o lo suafa e ngausia i amu o masiti ai ave e lo iei se mano sianga se ingoa se kalesia po se tangata tasi lava le suafa wana o le suafa o i Yesu Kirisu e ifo iei mea uma na e whaia e ifo iei mea uma lo iei le manawa ma whape atu e paia lava a wa oio le atua lo ifo iei mea ola e wha ma to ina e lua sifu ma le wha e le ao ma le pō ma le mano angelu ma whape atu e paia oe le atua e oula ma rosi o malawa a wa e tatau ia tau e le viinga oe o le atua e fio e viinga e pale e viinga e pulu i viinga e mamalu e silisili lava oe lo mātua tua Hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah, Father. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. Hallelujah, Lord. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, your word. Something about your name. There's just something about your name. There's just something
sili ese. Ole taulanga le na lau whanau. Pulu ai ai. I lau mamalu mau viinga. Au mata o mai I le nei tau ma le loto whawhitai a te oe. Ona ole ola we toi fōa I mai a te mātou. Wasi aso ua au le nganga po ia. Ma le au le kalesia o lo iai o ia I le medei. Amene. Ataso sauni ai I salo mo le mamalu. Ia. O te au ngani a te oe. Lo uso ma lo tina. Ma lo to fine. O le glory lea na taua e le tato apostolo ia Viia. E leo se me holele na whapai tau ai o le tato talo. Amene. Leo le te tau o na tato nau. Mai tu spai aua tau te whapai. I le te talo man whatonga. So se mana onga la mo le kalesia. God's already know. Wasila fia ele atua. Ala ta tau me fai. Keep praying. Amene. O te ame o e ia. Samaringa mose ma le atua. O sa vali mose ma le atua. O fetu le mose I le atua. Te fiva ahi ia oi. Amene. Ai whamai le tue a mose. Mose, ai vai a te au. O nei oti lea. Amene. So what I'm saying, ele fa pena tato talo I le manu. We have to prepare ourselves. Lenga paia le atua. Amene. Ele atu la tato ma se pala po se le lea I lo tangata. Lei e whatunguina oe I le paia e te sauai. A wai paia le atua le tato te au auna iai. Amene ina ua. So e se fale tua o Isako le atali o Abraham. Na fio mai leo le mamalu o le atua I lunga o le toi ino Abraham. O leo te tala noa atu I le kenese lusu wha. Le mana e hui le umor tōna ina e alu le te whaitau ai mai mata I le matautia o le mamalu lea. Nei lunga o lana auauna o Abraham. Alme mali ele I alu Abraham pe ngalu isa ako sue mai lana mana mea. O le whaalinga, ole na whailoa le atua ia Abraham. O na taofi umale le toina le mea. Ai tuli ia lana auauna. O le me maanga ia la le I. O le atua le whailonga tangata. O ai lava oi, al mea taua ia. Ia moni lo loto mai e tani tonu I le mele tātou se anga ia tu iei. So nei te au. Ia whapupul tala. Na tau nuu mea umana whai atu ai Abraham o I lana uauna. A servant? Ona se uauna? Ai ona lona tani tonu I le tala alona matai. Na whatau nuu ai le atua. A usu mai e le tim le pesi. Ta pena lo tangata. Be te tau tala I te talo atu ngana ese. O le whapalangi. O le whasamoa. O le whatonga. God knows. There's just something about you that makes me cry whole. I'll fight for you, there is no other name. We are seen in the kingdom of heaven. There is no other name. Hallelujah. Jesus, your word. There's just something about your name. Hallelujah. There's just something about your name.
something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. There's something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're worthy. There's just something about your name. There's just something about your name. There's just something about your name that makes me cry holy. There is no other name. There is no other name. There is no other name. Jesus, you're Hallelujah. Fa wa bia lau tapo inga lau inga le tual ni tayo. Suso mai la ele. Ine se le luas fu mo le ono. E pe on ta wa ele. Au ono tuana yatu. Le ine se le luas fu mo le ono. Polo inga ele tualon ya piramo. Ya piramo lona tali o isa. Ina ya alu le nu le o kira. E alu e nofo ai, awane e alu I ai kupito. O si le fia le tua. O lo ia I le onge tele le nu le o kira. So just for the English speaking. So Abraham told his son Isaac to go to Gerar, where there's a big famine, and to go and live there
So in obedience, Isaac went and lived in Gerar. Nalu leo isa ako nofo nu leo kira. E fe mai lal tala tusi le lua suma le ono fe upa suma lua. Ona lulu ina le isa ako saito i le nu. Na mawai fo i le taise lau i fua i le tau sanga. Na whamanuia fo i le ali i a te ia. O tangata ola le nei tangata. Tupu pe lava. Wati le ayo na o ina matua tangata ola lava ia. A wasa i a te ia lafu maa moe, lafu povi, au au nei toa tele. Na mataua foi. Mataua foi Filistia i a te ia. Halleluiah. Dale winga o lea foi tau. So, Isaac went to Gerar, and then he planted as God told him to do. Wala mena o yai na matua family ina ile tua ia Isako. When mai wa taiselau, fuwa taiselau, so he gave him blessings 100-fold. Ole aunga le tusi le, ole usitai. So Isaac did this in obedience to God. So in the face of adversity, big famine in this village, he went and planted, and he kept on planting. He never stopped planting because he believed that God would bless him. And in the end, he was blessed 100-fold. So in obedience, this is what he did, and he was blessed. E tatou whaila nei melo tatou isu stai le tua. Awaia, e whamanuia le tua e atu e maa. Atu mai vole mele o le Suluape. If you do tithing in obedience, whamaoni il whainga lau tithing. Whamanuia le tua e atu e melo wai. Malmalaki e tolu, a mai e me Suluape. I tonu al Fale o le tua. Awaia, sa waso le ama e whamanuia le tua e atu e melo wai. Halleluiah. Tātul pesele, au, mai foi lau. Halleluiah. Kunoshamisa Ikoko, kusisina mitolo, simbizori la virosi, sabembelele Kunoshamisa Ikoko, Kunoshamisa Ikoko, kusisina mitolo, simbizori la virosi, sabembelele Kunoshamisa Ikoko. Suia le tamafa fe au ma le faltua mai se sunga fa fe ngai nga to ina mo le 12 fa tele ta to inga lot tu sai malau fo ai le asa ma le asa ya o me malawe a wale nga ruino lan fe au mala nga ru am ni tele tu ya to alo lo mai lo au to matau ka mole. Lord, we give you all these givings and offering and tithes in your presence, Lord. We pray your blessing upon each and every family
who has given today, even those who have not given, Lord, bless them mightily, because we know you are a God of love. Viia inga umalava lo matoli, anga leo matua Fale nganga o lo Tuiafelolo nei tuasu. E Viia la to. So wina matolo toto anga lei mai to enga toil nei sauni. Viia la fanau, so sesi lavo saumo se mai. Viia la to. Talo le te mai, foi lava vinga ya te oi. Alanga fatasi fanau le tua. Amen. Ningal famantungal ni tayao tato talo o mato mai fatasi le tua yuluma le ni tayao o se tayao fo o se aso matango fie o se aso yao no mato vi matapua ia tua ila wa fio sa se fo yao no mato fa manatu ai ma fa ilo ai Lauma Leauma lo toi tu manu malo maltunga mau. Nei taiao au matou sao ni e talia lo tino malo toto e ala nei areto mal nei waina. Matou malauta mai lau fio famo mole fapa ia fama nuia mai nei areto mal nei waina nei taiao no Yesu. Viia mawana reto mana waina ia na tafi mai leta te so matas awe te fiu te whanga longa upo le atua ona upo le atua e ola ele si upo e mate ona upo le atua olo iaila na whama niwanga olo iaila na whama longa. There is a power in the Word of God. Why? Because He is the God Almighty, the everlasting God, the God that loves you, the God that always takes care of you. He is the God of mercy, the God of grace, the God of love. Rona lofa na ia te oe, mau. Ala ina ia tāpena ina. E sa uninga le nei lunga le sa tauru. Ina ia e ola, wola. Na ia maangalo oe mai leanga sala. Maangalo ko ia mai leanga sala. Nara koe lena, whetara ia, te tātou whaola. Ina Ioannes fumal whawha koe ono whamai. Wa o le ala o moni ma le ola. Le sa to lava se tasi tama. Ya le ui mai ja. I am the way, the truth and life. No one comes to me and no one goes to the Father except through me. I say, as the way, Jesus is our pathway to God. Now le atua la now Yesu la tatu au wana le tatu te sau fangai I le ola fa about no one else. The truth is the reality of God's promise. Ole amaringa ne ole polo misio o tapene le tu mo e. E foi la na fa mai le Ioane le se fulu fa pe valu. Wa o nei lo fa te toa. A fa e ui mai se tasi a tau.
e whaola ina ia. E alu atu, ma toi uru whafo. Moni ma le whamaoni. Only Jesus can set you free. Nā le whaito toa whai lea, e te mwhaina e alu tonu mai alu whafo i le langi, ai leo kalo nei. Uman tā pene no ma Yesu me uma. Ana whaina ia, pai mai olana upu. E whasa o lotu ai oe. Only the truth can set you free. Moni lava ma le whamaoni. Tā penanga ia na uman tā pene Yesu mo oe. Nā ina ia, a fio mai lunga le langi. Ala no tatou tama. Ala ya Yesu ke wiso. Fio mai oia na wala mawalalo. Ono lana manatu le ya te oe. Ele se sauninga na papa ole na fai. Se sauninga na tapena 100%. Tapena le le Yesu na lona ia manatu. Na ia paola ina lana whanau. Ina ia maua le ola, maua au le ola. Why? Because o le whaita toa se ore lau te le woman tato Suluape. O le whaita toa le langi e ba piapi. Ai fi manao le tato whaola tato te talia me arofa fua i fua le whaola tanga. Salvation is free for everyone. Salvation is free for you and me. He has prepared everything because he loves his people. He loves you. As I said in the beginning, he is the God of grace. He is the God of mercy. He is the God of love. He loves you. E alofa le atua ia te oe, e alofa le atua ia te a. Amuia oe, amuia. Because he took your place. Na substitute le atua ia oe. E ala ia Yesu ke wiso ina ia maliu lunga sa tauro. Ono oe ma. This celebration celebrate every Sunday, every year, for 2,000 plus years. Whaking o lawa de, sauninga nei. Ele se sauninga mate. O se sauninga e aona whamanatu pe lea sa, ma lea sa. Ina ia manatu ai, o manatu ai. Tapenanga na saunia Yesu, nunga sa tauro. It's for his people. Talo tulai meneta yao. Tama Ele se sinelei tu sa malo lei Ele fo se fa maoni tu sa malo fa maoni O mane feta lai o ele ala kumoni maleola Ele ai la se ta se la tu tama pe Alii tu ya te oe moni mal fa maoni a te tal tono foi o ma tu tono nei Fale Tasi lava le aunga. O le mato fatu o tua ma le mato taltonunga. Na e me liu lunga sa tauru. Ono i mato na tātanga sana. Mato saune talia lo tina ma lo toto le tai ao. Tama. Anga le mai pea oi mato saune ngal le tai ao fu. A mato talia ma le ngang whawhitai. Ono Yesu ia inata dia ia. A maia. E leo so vai ficar aí de tua. Oh
Nei te me mātou te manao mie le tai au nei nganga paia. Ufi mātou le toto Yesu Karisto. Cover us in your blood, Jesus. Nei te awala mātou te loai. Mātou te sauwhanga. O mātou wola e whawawau. O nā o le mana lo toto mo fiufi mātou le nei tai au. E fo i le viinga i lau o fiu ta mā. Te tala le whalong. Lau e kare sio lau whanau. Mātou uma le nei tai au. O i fo i mata mailo mātou o tua. Ia pai ai lau upu lo mātou ta mā. E pule lau o fio le mea vi ai. O manue o mātou mātua whale anganga. Mātou te leo mafuta le nei tai au. Anga le lea o tulai sio mātou ta mā. Anga le lei lau o fio yalu ma le mana la upu. A pena fo le nei tai au. A o tue momoli lo fina ngana. Anga le lei lau o fio. Ngā tia le tangata. Kua i taunu mia le tangata nganga paia. Ai wha loa au a fionga. Ia pa u le fatu. Ise ele le lei lo mātou ta mā. Wa suo tō sinaina. Ai fo i le vi inga i lau fio. Whamania lau whai pese. Whamania lau i kalesia. O i anga mai le nei tai au. Wha wheloa i le manolo wanga. Pa i mai anga le lei. O i lo lava vi inga Yesu. Ave sau taulang pati i lo watua. Aftai lau whai pese. Ave sau taulang pati le tua. Pati mo lau whai pese ma lo lava. Aftai le anga le lei male. Wha maoni o le tua. Ilo nā lofa mo lo nā anga le lei. Te ina mai ai le. So i fua mo lo tātou wola le nei tai au. Fo i ele vi inga i le tua. Tu fo ia yo tu ma le ava ma le mingao ma le whaololo e ta tau ai. Le calling ma le vala au le tua. E whaafeloa. O mon whaafeloa le tātou MC. E to e vele leo le nei tai au e to e whaafeloa i. Ma whaatalo whatu. I le pa ia ma le mamalu. We welcome you all in the mighty name of Lord Jesus Christ. Whaafeloa i whaatalo wha. I le nei vaenga o le tai au. I le suafa manu malo Yesu Keristo. O i fo i malanga mai Samoa. Ta mama na itina mātua. Whapena o na tātou. Whaitaulanga le nei tai au. Pai le mana o le anganga pa i o le tua. I lan wha malolonga. Awe sa taulanga pati le tua. O i lato o tātou whaitaulanga le nei. Wahenga o le tai au. Fo i ele vi inga i le tua. So swani mai fo i. So uso ya pasta ASAFO. Mo le upo le tua le nei tai au. La tātou o sa olo le upo le tua. This is the word of God for us this morning. Mo tupas fun maleono. First King 16 verse 30 to 33. Wa sili ona mi o le anga o apole atali o Mary Leauma o le lii. Ia te ila to umana mua ia te ia. Wa se mea mama ia te ia ona savali ia ngasala ierpo amo. Le atali o ne pata. A wa ia whaia vaya ia se pela le whawhino e te pa ala. Le tupu o sa saitonu. Walu foi o ia, ma au na ia pa ala, ma i foi ai. Wa ia whaatu foi le whata whaitaulanga ia pa ala, i le fale o pa ala na ia whaia i Samaria. Le wa e whafunga ma tātou whanongolongo le nei tai au. I listened to the word of God this morning. E malamalama le tala. It's an understandable Le wa foi story. na tātou whanongolongo iai ma tātou tuli matai. I le tala ia apo le tele o taimi. We've listened and heard the story about Ahab preached many times. Mwhai on whaapuina whaapea. And this O is apo le tangata i te te i le finangalo o le atua. Amene. our title this morning, Ahab, the one who rejected the will of God. O apo le tangata i te te le finangalo o le atua. O le ale winga o le tala. Se o tātou tilo ma tātou vai. O lea ua whaamatala mai. E lea fionga pa ia le atua. Word of God is explaining Le tangata iei, le tangata leo o apo. the kind of man this king Ahab is. E mwhai on tātou fusini ia oi apo. A oa fo ini mea na whai le nei tangata e loa ai apo. O le tali o lo mai i. O ia o le tupulo na fitu. O le nofo i ngā tupu a Israel. If we ask the question, who is this person, Ahab? He is the 7th king of Israel, the kingdom of Israel. O le lona fitu o tupu o le nofo i ngā Israel. 7th king of Ona e the tilo kingdom of tilo la ia ma e vava ai. O le ale numero fitu. O numero fitu o numero le tua. Israel. Amene. Number 7 is the number of God.
Ave so tolong pati le tua le nei tau. God, a clap offering this morning. O numero fito o numela le tua. Ai fai mai le fionga pa ia le tua. O le tangata e te te le fina ngalo le tua. But the word of God says Ahab is the one who rejected the will of God. O le tangata fau malo. He is someone who want to force to rule the kingdom. O le tangata e tau mawhai e li liu tangata mai le mea le te li tonu iai. Amene. Ai tu le fina ngalo le tua. The will of the law. Amen. He tried to turn the people away from the will of God. O le tangata e lofa iai le tua. O le ale wingo le tala e lofa iai le tua. Sa fai matupo o Israelu. Sa vala au iai le tua. Amene. But God loves him Hallelujah. very much, calling him to be the king of Israel. Sa vala au iai le tua e fai matupu. Lona winga. E le fai longa tangata le tua. Amene. God doesn't show favoritism. E manino le taialo nei e le fai longa tangata le tua. E pule le tua I langa tofinga. E tofi o le tua. Amene. God can choose anyone for his will. He Amene. doesn't show favoritism. Ioi. E tofi o le tua. E tofi au le tua. can E choose tusa. you, he can choose O le me. ale sila sila o le tua. No matter what kind of person we are. E te fai fai ale ngā luenga e wha vai vai. Amene. E fai fai e fo I tua. O le ale winga o le tala. O le mea e wa le sila fia le tua le taimi o saulu. O te tau yate o na sila fia le tua. O le tua tu o vanoa. Sometimes we fulfill our duties from God, tiredness and exhaustion, but God still understands us. O le tua tu o vanoa le tua le tatou te au auna iei. Langa piti ai le kua apo. Giving Kusa us penga second sila chances. fia le tua. Ia winga o apo. He chose Ahab, even though he knew his. Mea lai loe le tua ia apo e ifo ia paala ma whaia. Le whata whai tauranga. Ma ave tangata e ifo iei. God knew that Ahab bowed down to Baal or Baal. E fia milionga le au whaio o tangata Israelu. Ai whai mai le fionga pa ia le tua ina wa ave le tua le whaau. Ia e lia whai mai. Na le fitu afe tangata le toi e le ifo. E le fusi. E le songi. Ia paala. Amene. Even though Israel were about millions in the numbers, but only 7,000, God told Elijah, that are left in Israel that didn't bow down to a Baal. O le ale winga o le tala. What's E the meaning alofa of le this tua story? tangata uma. God loves everyone. E tofi e le tua tangata uma. God- Ai a whai awa e wha vai vai oe. A whai awa e langona oe. Ua e give up mai wha vai vai. E le se me whain whai e le tua. Amene. La lava ua fili a apo. E wha pe ngaunga. Hifo ia paala. Au auna ia paala. A mai tangata uma se kai ia paala. Even though God chose us, even Ahab, but he still bowed down to Baal or Baal. O whea o iei le tua. Where is God? Le tua o Abrahamo. Le God of tua o Abraham, Isaako. God of Le tua o Isaac, Jacopo. God of Le tua Jacob. soifua le tatou The te living auna. God, We we serve believe by faith. Le tua le tatou te talitonu iei. Tatou talitonu le fatou tua. Ma tatou sava vali o ia o le tua soifua. And we walk E whai by mai faith, believing he is God, living God. O makua ngalo ia a apu. But Ahab forgot that. Ma isi mea tatou tilo ia apu. Whai mai ua whai poipo tu ia Yesepela. Out of faith Amene. that he married Jezebel. Le ale mea tatou te iloa I Isepela. Yesepela. How do we know Jezebel? O le tangata ia. E ku malosi o ia. E whai lea mio leanga I lumo le tua. She's O le one ale of the mea mga wicked oi. Lona tō women hua apu. before God, living before God. E whai. Po le ale le whainga ka. Ma le waaia ko Yesepela I le kakau o ia le whawhinge. E le o sau le tua e. E vatu le whiau ia ke ia. E kau ma whai ale whawhinge. Ia whai a maliliu. She tried to rule the nation ahead of Ahab sometimes, or many times. O le haka nga kako kilo iai. Amene. O le haka nga kako ke baba ai e le tangata. E whape ngā o ngā. Te e le fina ngalo le tua. She's the one who rejected the will of God as well. E leo ko yengi mangaku le lei. E leo ko iei songa la ngonga le lei. E leo ko e tu iei le tua se fina ngalo le lei. E whape ngā o ngā kai e le whangaunga Israel.
Amen. God didn't give her a good will, or good thoughts, good heart. Lau whapea i o le sao lea. She thinks that Lau whapea she's i e doing moni right. mea ia. Amen. She's doing all right. Hallelujah, Lord. Wakari kongwa o ye te i le atua soifua. She made up her mind to reject God front, A mai tangata tai tai mawhaifo ia paala. bringing the people to bow down to Baal. A le fesili il tai hau le nei. But the question this O morning, le fina ngalo le nao le atua. is that the will of God? O le fina ngalo le nao le atua mo oe mo au. Is that the will of God for you and me? O le kala lea. I leo ni kala whawhangongo. O le kele o kangaka whai This mai is ngā not a wakua myth. i se keu keu wale kuspa ia. E leo keu keu wale kuspa ia I kala ia o mea moni o lai tau mai It's the noa real tangata. story. Amen. Real story of real people. A whai o lai mai ngō kangaka makau mai I ma wha makala mai le fionga pa ia le atua. It is real. E mongi ma wha maongi le fionga pa ia le akua. E mongi me ia kusia I. Amen. It's true. It's Kusia real. ngā uaunga ma kou ia kongo le kuspa ia inga ia. Story is Tō ma true. tau ina ai. Tai ina ai le tākoua. Savalinga. To warn us. Lewa kako wa ai. I le tele o fita ma whainga ka. Kako Now mai we lalo langi. see I mea ia lo o mai. hardships, O le pesili ni ai kai. bad times coming. Wa mai lau savalinga le nei tai As au. you walk with God this morning, O e te te e le tua. Are you Po e rejecting alofa God? I le tua. Are you Po loving tai God? tai ina o e le or tua. are you led by the Spirit E of tali God? au, e tali au le nei tai au. O i fo e You have mata your mata mai answer, ma. I have my answer. Mai mo mai. E kali au Whoever's kangaka watching ia us, te ia. O ke le kali You inga have o your e. answer. E tali au ia te oe pa tu oe lumo le kua. Kali au. Ia te au. Amen. E Amen. pule le tua I me uma. Hallelujah. God has the Le authority tua o le tua over alofa. everything. O le tua o le tua anga le lei. He's a O loving le tua o le God, tua. full of E kindness. whapena o na. Sau I lona lava taimi. He comes in his own right time. Amen. Amen. E moni mwha maoni le upo le tua. The word of God is true and it's real Lango le kangaka ngā lofo ia I le kua. because Le wo God lofo ia ku. loves Ahab. A kofi e le kua e whai makupu o la He li chose tia. him to be the king of Israel. E le kangaka e kofi makupu a ingo ia I le tua. E a lofo ia I le tua. Sometimes Whai matupo o Israelu. God Lona nu chose people filia. and they Le nu o le tua. turn E wha me hate melo God. ia I le tua. E a lofo ia I le tua. But God chose him to lead his people that he Amen. loves. E Amen. lofo le tua I lona nu. God Kaunga loves isi kangaka e lo his kai nation. kai wha lei. Ai sila mai le tua. Oi talo whai. Oi kalo whai I longa ngu. Mai le kua e lia. Fiku wafe kangaka lai le ia. Le God hifo. told Ma tō Elijah, tutuli. There are 7,000 people who didn't bow O e down fusi masongi a bow pāna. to Baal. Amene. Amen. Al fesidi o whai e lesi milionga ma lesi milionga o kangaka Question Israel. is where the other E millions, whai kau milionga millions of kangaka o people Israel. of Ai Israel. whai mai le fionga pa ia le tuanga le fitu afe. Fitu afe. Only 7,000. O le fesidi. O whea lao ia ile anguango Israel. Where's O the ia other lai lot? muli muli ia. Who are Amene. they following? Kongu binga lau o wa ave uma. E a apo ma whaifo ia paala. A whea ia ile tua soifua. That means Amen. Ahab led them all to bow down, pagan gods, on Baal and Baal. Whai tau mai lau. O motu pa su fitu whamon. O whai atu e lia le tisepi, o so le nue no nofo I kiriata, ia a apo, lo soifua le li ile atua Israelu, o iau te tuai o na luma, e le ai se saupo se timu I nisi tausanga, se ilonga o te whai atu, o mai fo ile a fionga le li ia te ia, o whapea mai, tu ia le nei mea, ma e lili wane le tu sa sae, ma e lafi le a lia o kiriata, e whea ngai maioritana. O le fesidi. O lai me wo o mai ngai ki ngā ma ngai whainga ka. Ile lano lang. Lango Question, lano lang ia ko. why E is the whai ele world tangata e totas. going through hard A le times? wo o mai ei. O le hale me wo le ise timu le ise ua. Amene. One person Koru rejecting ka God. sanga I le ise kimu le ise ua. Now they have O le a fesidi. plague. O ai ngā o mai ei. What's the reason O ile why? tangata e le whaalongo le fina ngalo le tua. O i o le taitai, o i o le tupu. Who He did is not the listen king. to the will of God? Amen. O i o le tupu. He is the king. Alale melenga ke whaia. Kau mo whaia e ave kangaka. Whaoloa kaua kangaka. Kau mo whaia mi milo le mea mongi le mea pepelo. Ai mai le mea pepelo e whaima. O mea mongi. Rale wingo le kala. Aka ko whaia li kaimi nge oa. O saunga le mula no langi lau wa ai malau kilo i le mele tupu. Lala wa i lunga i. So ka inga whaakele vavave le mele i ma. Facebook ma mea uma whapenga. Amene. Halleluiah. Today, how are you finding it? How are you finding it today? What's going on in this world?
Silo o ia te oe, mawai o ia te oe. Look at yourself. Ele mawhai on kako whaaforinga I lumo le tu. Amene. Ele mawhai on kako whaaforinga. It's not by might, it's not by power, by the Spirit. Le whai ako ele whamangkunga ngile. Le kai au, amen. Ele fita fita, ele le malosi. Ao le anganga pa ia o le atua. E mafuai meia. Amene. E anganga pa ia o le atua. Kai ka ko le anganga pa ia o le atua. Lead by the Spirit. Amen. Amen. Kai ele anganga pa ia o le atua. Yes. Mana o mia le anganga pa ia o le atua. We need the Holy Spirit of God to lead us. Ale mea ngā le kupu. Nā le mea kupu. O whai ale loko apu. Whapea apo ia o lai. Mā ngai mamaka ngō fie. Langa ia sa walinga ma le atua. Amen. Alai lo le leia. Ahab did his own will, but not the will of God. Leading the people of Israel. Rejecting the will of God. Ilana ia au nganga. Langa ia mea nai whai. Nā whapenga ia. That's okay. He thought it's okay. Same as us today. Look at yourself. I look at myself. Don't judge one another. You will stand before God. Be judged by God. But God always give us second chances. That's how good, how faithful He is. O whai atu Samuelu, e tu sa e ona fia o le li I taulanga muhuma taulanga. I lona fia le whaalongo le si ufafonga o le li I, whaauta. O le whaalongo sili le taulanga. Ma le justa I sili le nga o le mamoi poa. Awa o le fau vale. E tu sa ia maleanga sala o le whaataula itu. O le fina o vale. E tu sa ia male leanga o le tapua I tupua. Wa e la fua I le fio ngā le li. O lea wala fua ia o ia te oe. Ia le whai matupu. Amene. Amen. Ya vele so kolonga paki le ku. God and clap offering. Kilo mai nga ai ko kongo le fionga pa ia le tua. E ke o le tua. Amen. O ka le o saulo. Ngala winga le tua. Amen. Saul, the king of Israel, was called by God, chosen by God. O mai ka ka Israel lu fa mai Samuelu. Se fa ku ye le ku e maso mako kup. Because the nation of Israel asked Samuel to ask God to bring them a king like all the other nations. So that we can see him rule us and lead us. We need a king, says Israel. The mighty God, the Lord of Lords, the King of Kings. Where is God their king? Le tua malosio, le tua tairona auia Israel. Amen. Amen. Le tua matautia, le tua e ofongia. Au le wa. O la fo e saulo. Ai lo le saulo. O le vala au, na vala au ye le tua. Merkala le tua ya Samuelu. Alu, lo ke fekau I malkangaka fau. O ye le nai fai matupo Israel. God told Samuel, go and look for this person immediately. But when Saul did not listen, God told Samuel, anoint someone else and get rid of Saul. Because he rejected the will of God. God told him even though God told him kill and annihilate Amalek, he saved the king, saved other animals, thinking to give offerings to God. How can we know? Yola afia ai longa ka ele fakangaka sa ka ave faka ele mumunga me nai amene sulo takunga nga fai ele awali ese me la ko fakangaka pa amene ai fa me nga uma nga fa kaulanga ave ai vai elia pa uma le afi me le lan amene Yes. e ma fai ele tua me uma
A whainga pa u mai le God afi can mai le do all langi. things. E ma whaianga sen mai le tua povi mai le langi. Ma mai, amene. Kauke God can aku le mai provide. le lau le ne le va le wa mai le langi povi. Amene, e ma whaia le tua. God A can whainga do all whapa u le things. tua le afi. I le God tauranga le brings na down whaia fire. whakati kongo i Israel. To the sacrifice of Elijah, so that people will believe that God is God. A whawheranga le ma whaia le tua. Amene, e ma whaia le tua me uma. God can do all It is things. a mewhinga tai lumo le Nothing is tua. too hard Ame for sa the tolonga Lord. pati le tua. He is God our is not God. offering. He is our Savior. He is our Redeemer. He is our Lord. Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. Yesu Kristo le tupu tupu mo le li o li. Le tua e matautia. O le tua e ofo ngia. Mighty O whai God, wa tai e le kua ke wonderful awa. God. Ko e fo ia. Ilea. E whai ngā kangaka. E kiroe. E ki kilo loma e kuma e vai tangata. O le mea ngā le kupungi. A ka ko kilo le mea ngā le kupungi. O maua lunga tangata. O maua lunga le lako o. O le mawhai. Me moni ama whamaung. O maua lunga le o le whai ngō kala. Whai ngō whamakalanga. O le mawhai ngō koe mai lalo isia. O lawa iei le loto. Wanga o le tua e mawhaia me uma. O iei le maa. O iei le maa siasi. O ia ura koe alu i lalo. Awa alu a koe le Facebook. Makala. Uma le lalo langi. Lau mele whai. Amene. O le mawhai ngō koe sau lalo. Awa alu kau ai maa mai tangata. Ma whai tangata. Ma mea wha pengawa. Wha tupu ai wa seinga le auso. Au te tau ia te loso i fua le atua. Amen. Look what's happening today on the internet, on Facebook. People slandering other people because they go high. That's why they look down on other people. Au te tau ia te oele tai haone. It's never too late. Fōi mai le sa tauro Yesu Keriso. Come back to Amen. the cross of Jesus. Fōi mai le sa tauro Yesu Oh, yei le Keriso. taimio, yei le Nao le avanoa. sa tauro Yesu e mawhai ai. Only the cross of Jesus. Amene. Po lalo mama e masiasi e. E te sauro i lalo whai kala kangaka. Kua i pia kangaka. Ai sau i lalo wha maulalo. Only the Nau ai cross lalo me of tau ano Jesus. whai. Wha maulalo i lumo Bring le you a tua. humble, Tau e le tua o e te. Contrite, broken spirit before God. Wa kai kai foi o e le kangaka. can come Mai down. whai a kala me makanga. Male makanga. Au lewa e sau lalo i te wha Not be maulalo. led by other Amene. people to slander other people. Ingai fōi le tua. Oh, glory to God. Ango le tua wha maun. He is A our faithful loving God. God. Le tua le He lei, is our God. e tua He is alofa. our Savior. O ia le Na tua tua whapenanga. Pa ia te ohe. O ha meo kako will iai. touch you. I le kai aungi o ke kau ia ke ohe. Wherever we Whawhilo do, ia wherever nganga we pa i o are, le tua. Ai sawa e mai. God O is le with ala wale us. meo e langona ina. Even E through asiasi le sickness, tua ia te ohe. Pea moni. whatever Te you're tatalo going through, roto. Just open your heart. God alone Open can your heart. help you, Tatalo deliver roto you. le tai aule nei. heal Ai kango you. ia. Open your heart to Fale le him. nganga pa i o le tua. Ma sei ia. Pa i le tua ia te ohe. So he Amen. can touch you and heal you, Hallelujah. deliver you, bless you. E soto e toru. Whamulmona. Ona whetalai mai leo le li. Pastor. Wa o matuava ai atu le popua ngā o lo unu o lo i aikopito. Wa o whaalongo fo i lo lātou alanga. Ona o e pule whaasa wāia i lātou. Wa o i lo fo i lo lātou ti ngā. Amene. Amen. O whalau. Pharaoh, O whalau le kalango i elkus pa ia. Amene. Le keke o Story. whalau. of E Pharaoh marosi le loko whalau. rejected God's will. Sende le tua mose alu i o whai le kele o wawenga. Amene. Even Ele though ai ma se mea ngala ngonga i whalau. Moses came to him, Amene. O maalonga loko. tell him Le the kasi will of ngā God, keke e lumo le leave tua. his people to go. Amene. Le tangata lenga mo Pharaoh mua lenga ia rejected Iosefa. E alofa i le tua. Amene. The first Ai sau Pharaoh, le tangata so mai. E le alofa i le tua. Joseph, was with God loves him. Hallelujah. The other Pharaoh after him, O le tangata e God alofa i le didn't tua. love Ma him. le tangata i le alofa i le tua. The first one Amene. God loved, but the second one, Na le tua. E pa ia te God oe pa didn't ia love. te. he will touch you and touch me. E wa o le upo le tua ia tatou. Word Yeah, of God yeah. teaches Ia us. koko e wha. Amul mole. Pastor. A ua wha i mai e ia le alofa tu no e sili. O le ua wha pia mai ai. E te e atu le atua i e wha mawalunga. Ai wha i mai le alofa tu no i e wha maulalo. Amene. Amen. Ia le kalininga. Amene. A whai e te ele tua i le tangata wha maurunga. If God rejects Ke ele kua ka a wha maurunga. high-minded and a prideful Amen. people, Au e, alala mai la ele nei tai au tulou. Me se fo oi maka mai. Ai, wha maurunga. Lea ua tātou i loa. E te ele tua le tangata wha maurunga.
Ai ala live ka a fa life maula. filled with pride, Amen. God rejects you. Ai ala ka fa maula fa me ya. What about the humble? I male tu. Amen. Avele so ko lang paki God ngai will ka au. gives grace to the humble. Ole me eri e ola ko ni le. E live le po le tu ari e pe ke le paki mele ngai ka au. E se me o ku pu amen. Wa. Wala ve tonu amen. Ala ve fa maulalo. Halleluiah. Amen. Humble Ngolo po le yourselves ko la ku before ngai so God. ngai. Le foi le ve ma o nei tai au amen. Amen. Hallelujah. E pule le tu me ave langa upu. Ai Paulo God me has fina ngalo ile authority tu ia where he fa takes his maulalo mo word. fai amen. But His will for us Hallelujah. is to humble before Him. Ia fai mai. Ke ele ku kangaka fa maulunga lo loto. Because God Aya, e rejects fa the ai fa proud, kasi amen. but He walks with the humble. E fusi male kangaka fa penganga ma walalo lo loto. E moni ma fa maoni ya upu. Intimate fellowship with E those ke who humble themselves before E ke God. tau mo le pelu le ai. E le fina ngalo le na le tua. Amen. E tanu no mai sa lo to no. Ye moni lo loto ilu mo le tu. Amen. And Nanga sila pie le tu me straight, uma. pure heart Amen. before God. Hallelujah. Wakali ko ngwa pa ala ye fa penga nga. Muli. O ye le pa ala. Kali ko ngwa apoya. E muli ya pa ala mai fu. Ahab We vai le nga lu kwa made up his mind to follow Amen. Baal. O muli ya pa ala ya pa ala. Amen. O muli apoya pa ala. O tali tonu. Ahab made up his mind to Hallelujah. follow Baal. Amen. Vai kau mo kolose nga fa mole. Ina ia whalele ia o mea umalava mai ia. Ina ia lelei le toto o lona sa tauro. O mea le lalolangi ato ma mea o le langi. O outou foi. Sa tangata ese ana mua. Sa fai o ia mo outou fili ia outou loto le ami o leanga. A o le nei ua lelei outou mai ia. Nga le tua. Amen. Fa me wa o fa le ia. He reconciled langi us, ma mele lalolangi. He Awa o le reconciled mana o lona toto. all creation Through unto Him the blood of Jesus. Through the blood of Jesus. Amen. It's the center of it all. Gives us Ele o se toto ni forgiveness, manu. not the blood of We're saying nga animals. koyo ko kol manga. Vali yo fai ko ama. Saula yo le angelo le ola. Pasi. Le angelo lo. It's just a Amen. picture. Saula ia Blood pasi. of animals Hallelujah. gives us a picture of the true blood Amen. of Jesus. Aya. Ai fa sau. Le fa na ole tu. Amen. So that the angel of death can pass over children of God. Ole le leile nga ole tua. That's Amen. how good our God is. Lofa He ya. loves you, He loves me. Hallelujah. Aka ko kirkilo ai. E se kala fa penga on ka ko vai. Ka nga sawa. O nga kangu. Amen. The other story of Nathan. O sawa nga Nathan kangu. Fa ya ku ya ka vika. told David, Si ngei ya ka nga ka makiva. this poor man, Amen. Ngei ya ka nga ka makiva malanga ma moe ai kasi. he had one E sa pai lamb le whakawhaka, e moe le whakawhaka, e ai longa in his lima e whawhanga, chest, longa winga e fed kume ai le from lima his e whawhanga, ai amene. Amen. Ai whai mai le kala ngā kango, whai mai le tua, Nathan alu said, waku ar ka ngā ka mau oa. Ka ngā ka mau oa. There was one rich Winga e man. whaingia ngā, ka vale, whare ki kele. He has everything. Ka ima i sa moa po whela i whafo ngei, e Rich papu i man. uko ngia. Amene. Wealthy Ka ngā mau man. oa le whai mai, ka vika. Ai whai mai, wa avele ngei ka ngaka, le mā moe e kasi le ka ngaka. The rich man took Ele uma mai kala this ka one vika lamb e from ta the tau poor na man. oti. Amen. Before Nathan finished, David Ka said vika he ka should moki. die. The rich man should die. Ele foi me ka vika yo ki le nganga. David didn't say to Kau fa die in the ka nganga. spirit. Langa lai fa lo He ku said, ka vika. kill him. E makua That rich onga le mele wo o yai. Because Au le that's a au mai bad fi thing ngalo le the tua rich ya man ki. did. Awal muli lua awal fa ta anga. That's the will of God for him. Au le wo ku Do not commit me le kala ka vika. adultery and sin, murder before God. Le manga yo kala nga. Ili fa pe ku ka vika. Wonderful story. O ye le ai. Pelo. David Amen. didn't say, oh, it's It's a lie. Tali aku fa me wa o nofo le fu ma le fu le. He repented. O ka nga fa maoni lo no loto. Amen. That's the one who is faithful in his Hallelujah. heart. What about Ahab? Me nga fikau i mal ma Elia. When he Sa met Elia ora Elijah, fita ya amen. he met Me Ahab. nga kala ya Elia. Elia o la le ki fa ki ngangi ya Israel.
O le vang ufia va Ahab told Elijah, you are the one who gives hard time to Le vang Israel. ufia va ai se fasioki Elia. I want to see you killed. Ele wow. But Elijah said, not me, Ele wow. Ele wow. not me, Oi. but you, Amen. Ahab. Fa me Elia le oia awai. Oi. Wa e tu ma va enga le upole tua. Wa le tausi polo inga le tua. Elijah Wa told le Ahab, savale tu sa mal fina ngalo. you are the one who rejected the will of God and not walking according to the will of God. Hallelujah. Thank you, Amen. Lord. Thank you, Jesus. O lolo kong uma ya vala mo kai ya le ma ka pengang. A ko vai lo ya, vai mai lo ai. Amen. Hallelujah. Les ka kusi ole. Ona fa ngatu. Amol. A whai wha maulalo lo nuu e ua ta uai lo ingoa. Ma lato te talo, masa ili ia te au, maliliu ese o lato wala leanga, ona ufa alongo ile malilangi, ma wha maangalo ia lato ang sala, ma wha ola ina lo lato nuu, o le nei, e vava aia o mata, maliliu o talinga ili te talo e whaia ile nei mea. Amen. Amen. Ai mangingo e fa mai fa maua lalo lo. Ole kana nga kana. People who are called by my name humble themselves. The word of God, not the word of an angel, not a prophet. What God said, if my people who are called by my name humble themselves, if they humble, God said, I will come, bless, protect. Because God saw that they humbled themselves. They listened, they obeyed the will of God. That's how good and faithful our God is. If you're humble, if you have a humble heart, if you accept Jesus as Lord and Savior of your life, God will come. We will walk with Him. He will walk within us. Amen. In this story, he saw one footprint. Complain to God. There's only two footprints. God said, I am lifting you up. Amen. That's how good our God is. That's how faithful our God is. What's the picture on the cross of that person on the right hand of Jesus? On the right hand side of Jesus, there was a prisoner. He begged Jesus, Jesus, remember me when you come to your kingdom. Jesus said to him, Jesus said, this is the day. Today. Jesus didn't say tomorrow. Jesus said, you come now to accept Him as Lord and Savior. Ona la tu voi le tanu ia te ia, wana olona urupo o mauna tapu vai, mauna tapu lima, na la to maua. Amen. Ya velo so kolong paki le tua. Amen. That's the picture of the story. It's the cross of Jesus. Jezebel and how she died. Be like Jezebel. If you humble before God, there's a picture of the cross of Jesus. Jesus Christ, He is the King of Kings and He is the Lord of Lords. Amen. Amen. Ilei seisi tātou tea, sulu iai. Whamele tala Yesu, i le tangata lea ngai le tūtau matau. O lea so, tāte wheloa i moe. Tātou tūla i mele nei tai au. Aftai le tua le, lana, wha liu. Awis taulang pati le tua, amene.
Ia o le upuna na le tua. Amen. O le upuna na le tua le tai au le nei mo e mo au. Feo tato iai. Kalangoa o ia te oi. Amen. Ai lo le lei ai o le meo lo fa pena o le le tai au. Tato tu lai mai. Please all stand. Hallelujah. Sia tu lo lima i le tua le nei tai au. Hallelujah. Afai fu ele fa ia sau filinga ma sau fa uma. E talia Yesu ave mali ma fa ola. Rowa va nol nei. E te lo. E lo se me ase e kalesia. Nanga lai mai tono tu spa ia ma tai lo su mal vat foi su maleva. Lo se fu. Yo to e fa nu mal so mai papa tiso le sofa le tama. Le alo ma le nganga pa ia. Fa pe atu le tai afai ele fa ia sau fa uma. Lo wa va nol nei. Amen. Si o lima ma mo ine o fonga. Nau no watu lo loto i le atua. Nei a sei si tātou te o i le tai au le nei. O na o le tātou ta mā o le langi i sawa daddy. I sawa whara. O ia o le atua e wha maoni. O ia o le atua e anga le lei. Halleluia lo. Si a toi o le mani nei tai au. Thank you Lord. Saulaia ia Yesu fatali moe Saulaia Maria loto le viinga I lau fio tama. Le o ngori lau fe aulo mātou o tua. Whamaoni logo lofa. E anga le lei lau fio. Pai o mātou tangata. Mātou e kāle siel ni tai au oi wa siel manu. Pai mai anga le lei. Whamanuia. Whasau loto lo mātou o tua. Anga le lei ni tai au. Whamanuia o mātou mātua whale anga. Ia lau fio lo mātou tama. Tama. E fok ia le viinga I lau fio. Thank you Lord. Hallelujah Jesus. Praise your name Lord. Ia Viia, ia whamanuina la o fio, le tua mamana le tua I paia, le tua siri siri,
le ai se tu sa malawa fio ya Viia la wa fio aftai lo feta lai lo ainga le nei taia o lo nu o tangata maula mato foi ma le loto fia wa pai le upu yo mato loto e mato la ngona ina anga le nei taia o mato fale nganga fa manuia feo tu la yeso mato tama i Brisbane lo mato o tua anga le leila o fio fa manuia lo mato tama i halu malmana la upu yaile lau fa malo longa i lo la o so i fo tata Leauma i nei vai aso mato felo ai fa manuia yo tangata mato ta ape mo mato ua le nei fale sau wina i mato le mana lo toto ai fo i le vinga to e vatu sau longa pati lo o tua pati atu o ao mo lima i lo o tua o yo le tua fai va venga o yo le tua mata ngofie o yo le tua mata lasi o le tua Abraham o le tua Isako o le tua Jakobo Yesu ke nei se yo le fa va va la amen amen ela la mai lano e fa sanga i le si tu